بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ay atmaten, ass-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen n lmewḍuɛ d amecṭuḥ, yesɛan azal d ameqqran, isem-is الدعوة إلى الله. D acu-t الدعوة إلى الله? Yeɛni, akken ma nella, teɛna-yaɣ temsalt, ad nessiweḍ awal-nneɣ merra i yimdanen bac ad tebɛen abrid n Ṛebbi. Tura kan nettwali, Allah ibarek, lǧameɛ, ma ca Allah, imẓulla, lxir n Ṛebbi, ma ca Allah. Walakin aṭas i yellan di berra ur ttẓallan ara. Aṭas i yellan di berra, nessen-iten, tessnem-ten, di twaculin-nneɣ, di imeddukal-nneɣ, di lxedma-nneɣ. Aql-aɣ nusa-d akk si lxedma. Aṭas n yimdanen, tamsalt-agi n tẓallit neɣ n ddin neɣ n ṭṭaɛa, mačči d aɣbel-is. Xaṭi. Wagi win iḥercen bezzaf akin le travail. Lxedma, oui. Lxedma, mais tamsalt-agi, taẓallit, ddin, ukada, wagi non, kini xaṭini. Yax akka ay atmaten. Mi testeqsaḍ imdanen, kul yiwen anda yesɛa aɣbel. Ad tafeḍ yiwen ad k-yini meẓẓiyeɣ, sɛiɣ kan 30 sna. Yerra iman-is meẓẓiy. Ad k-yini mi meqqreɣ, ncallah, ad d-rraṭrapiɣ kullec. Taẓallit, Remḍan, leɛcur. Ad tafeḍ yiwen d acumur, ad k-yini kini d acumur. D acumur. Aql-i si lbiru ɣer wayeḍ, ssutureɣ lxedma, ulac lxedma. Dégoûté, ɛyiɣ ukada. Taẓallit après. Après, di lehna, ad d-stufuɣ i tẓallit. Mi ara afeɣ lxedma, tura nekk aql-i di chômage. Ad tafeḍ win ixeddmen, surtout win ixeddmen lxedma tameqqrant, ccarikat, les négociations, les réunions. Ih, anda d-tban tẓallit? Téléphone, les fax, les réunions, tedduḍ, ccarikat. Atan di Fransa, atan di Ṭṭelyan, atan di Tunes, atan dihin, atan dihin. Akini, semḥ-iyi, stufaɣ ara i tẓallit. Ṣafi, llan ɣaflin, à part llan ugad yemmuten ur ẓẓallen ara, d ayen teḥṣam. Yemmut wemdan ur yeẓẓul ula d yiwet n rrekɛa, ur tt-yesɛi ara di lṣoldi-ines. Teɛna-yaɣ akk temsalt. Nesɛa-ten i twaculin-nneɣ, nesɛa-ten di lǧiran-nneɣ, deg iderman-nneɣ. Lidalik, tagi d lamer amezwaru. Lamer wis sin, llan yemdanen iḥesben ddeɛwa ila Allah ad teqqim kan i lecyax. D ccix n lǧameɛ ara yessiwḍen awal n Ṛebbi i yemdanen. Llan wigad, semḥ-iyi, ad ak-yini kini, lɣaci ssnen ṣṣlaḥ-nsen. Ya xuya, kul waḥed yeɛref ṣṣlaḥu. Kul waḥed yeɛref, iḍebber aqerru-s. Yebɣa ad yeẓẓal, yebɣa ur yettẓall ara, yebɣa. Tigi yakk, le diagnostic ma nexdem-it, yeɛni ttecxiṣ i lweḍɛ-nneɣ. Walakin Ṛebbi iǧaweb-aɣ di Lqur'an, di surat Nneḥl, tizizwit. L'aya 125. L'aya 125. Acu d-yenna? ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Ḥwaǧ lmujadala. Ad cerḥeɣ bixtiṣar fi ḥudud lweqt. L'aya-agi tcudd ɣur-s l'aya nniḍen, d-yenna Ṛebbi i Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: وما على الرسول إلا البلاغ. Ṛṛasul ibelleɣ, yessawaḍ rrisala i s-d-yefka Ṛebbi i txelqit merra. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. L'aya nniḍen Ṛebbi yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ya Rasulullah, ssiweḍ ayen i k-d-yefka Ṛebbi di lweḥyi, ama di Lqur'an, ama di ssunna. Ssiweḍ-it, amer. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. Ma nuɣal ɣer l'aya di surat Nneḥl 125, Ṛebbi yenna-d: ادع إلى سبيل ربك. Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: بلغوا عني ولو آية. Ssiweḍ fell-i ayen, walu kan yiwet n l'aya. Ur s-qqar ara alamma sɛiɣ tamusni tameqqrant bac ad neṭqeɣ i yemdanen f ddin. Xaṭi, teẓriḍ belli taẓallit d lferḍ. Welleh imdanen, nebbeh imdanen. Nebbeh-iten s nnaṣiḥa, s ttewǧih, ila axirih. Ayen umi tzemreḍ, بلغوا عني ولو آية. Tessneḍ leɛcur amek i ttzekkin? Hder i yimdanen f zzakat. Tessneḍ amek i ttuẓumen nnafila? Tessneḍ, siweḍ i lecyax heddren f nnafila, letnin d lexmis, الأيام البيض، يوم عرفات، يوم كذا، يوم عاشوراء. Tigad-agi yakk merra lhant. Ur yettɣimi ara yiwen ad iɛic ddunit-is kamel, jamais yesɛa yiwen wass n zzyada. Yesɛa Remḍan, lferḍ, aggur yekfa-t, akken d ay yettalas. Rendez-vous lɛam lǧay, ncallah. Qabel di lehna, mi d-yusa Remḍan, daɣen nuẓum ufrat. Ṣafi, بلغوا عني ولو آية, bac bnadem ur yettsetḥi ara ad issiweḍ tamusni-is cwiṭ, yesɛa azal d ameqqran, xaṭer xir n ulac. Tura ad uɣaleɣ ɣer laya, ادع إلى سبيل ربك. Awalen umi ara tessiwleḍ, mačči i yiman-ik, mačči i ubrid-ik, mačči i ṛṛay-ik, xaṭi, s abrid n Ṛebbi, ادع إلى سبيل ربك. Anwi d abrid n Ṛebbi subḥanahu? Neqqar-it akk i surat Lfatiḥa, اهدنا الصراط المستقيم. D abrid mustaqim, ur iɛwij ara. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Akken d-yusa fi surat Nnisa, laya 69, Lqur'an يشرح بعضه بعضا. Ibeggen-aɣ-id anwi d nnabiyin, ṣṣiddiqin, ccuhada, d ṣṣaliḥin, almi d-yenna Ṛebbi, وحسن أولئك رفيقا. D wigad-agi الذين أنعم الله عليهم. D wigad-agi. Idan, ادع إلى سبيل ربك. S abrid n Ṛebbi, ṣafi ur ttsetḥi ara, ur ttagad ara. Xaṭer ukan i yiman-ik. Balak ad s-tiniḍ amek ad d-iniɣ, ay walin lɣaci, i Ṛebbi. وذكر, Ṛebbi Lqur'an, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Yeɛni aṭas n layat, aṭas n laḥadit, ad ɣ-d-smektayent bac ur ntettu ara, mkul yiwen deg-neɣ ad d-ismekti wayeḍ. Ahat s yiwen n wawal ad tselkeḍ yiwen si ǧahennem. Yiwen n wawal. Ad s-tiniḍ yiwen n wawal, ad yemɣi, ad tzerɛeḍ, ad yemɣi, Ṛebbi subḥanahu ad t-id-yehdi. Ad t-id-yehdu s ssebba d kečč, f ufus-ik, neɣ f yiles-ik, u tesɛiḍ lajer d ameqqran, Ṛebbi subḥanahu ǧalla ǧalaluh. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Dagi neḥwaǧ lḥikma, la sagesse. Xaṭer yella yiwen ad s-tiniḍ yiwen n wawal, ad k-yini ur tessineḍ ara akken ssneɣ, ur yezwaḍ ara ɣer ddunit. علمناهم الصلاة وسبقونا الحصير. يقول لك أنا أعرف صلاحي، ماشي أنت توري لي واش تكون أنت. Wagi akk, les Algériens, neẓra amek les réponses. D tigi lǧawabat i k-inin mbeɛd. Win ibɣan lewqam izwir seg at uxxam, axxam-is ur d at-yezmir, lǧameɛ ṭṭef-as amezzir, ad k-d-yawi waḥed 10 n lemtul, ad k-yerr akk akkin. C'est pour ça que lḥikma. Lḥikma-agi, la sagesse, u lḥikma-agi, ay atmaten, كلمة جامعة لكل صواب، لكل ميزان. كيف تستميل قلوب الناس إلى عبادة الله عز وجل باستخدام القول الحسن، الكلمة الطيبة، المناسبة، اختيار الظرف، ad textireḍ lweqt inusben, awal inusben, إلى آخره. D ayen mi d-yenna والموعظة الحسنة, tkemmel daɣ الموعظة الحسنة, تكمل الموعظة الحسنة. Ur s-qqar ara i yiwen ifat-ik lḥal, tafeḍ yiwen 50 sna ur iẓẓul ara, efk-as assirem. Ini-as, yezmer ad k-iwefeq Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ad teẓẓalleḍ, ad tesɛuḍ ccan ɣer Sidi Ṛebbi, ukada, ukada, ukada. Ur ifat ara lḥal. Mačči trop tard, ulac ḥaǧa isem-is trop tard. Madam ad tettɛiceḍ di ddunit, lḥemdullah. Melmi trop tard, ma yemmut bnadem, neɣ yewweḍ لحظات الغرغرة، سكرات الموت. Dinna bqa ɛla xir. Ma tcihdeḍ yelha, تلقنه الشهادة. Walakin atan deg yir ḥala, yugad ad s-yetlef kullec, xaṭer ur iḥriz ara لا إله إلا الله i tudert-is, bac ad teḥrez tura لا إله إلا الله imi yewweḍ ɣer lḥala am tagi. لذلك الموعظة الحسنة d iles aziḍan, am akken d-nemmeslay yiwen wass imi d-nenna الكلمة الطيبة. Akka, ysemma-yas Ṛebbi, icebbeḥ-itt ar الشجرة الطيبة. D awal ziḍen, d iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. S wawal ziḍen, ad teẓẓuḍ leḥmala n ṭṭaɛa deg wulawen n yemdanen. الموعظة الحسنة. Tis snat, efk-as asirem, ur zerreɛ ara deg wul-is layas, ur s-qqar ara ifat-ik lḥal, xaṭi. Tis tlata, ulamma txedmeḍ cay min ṭṭerhib yella, gal leflani, lmut ad tẓur amdan mebla ma tefka-yas ttiɛad, mebla rendez-vous. Leflani yemmut, ur iẓul ara. Leflan tga temmut, ur tẓul ara. Ila axirih. Belli ay leflani izmer ad k-id-taweḍ i keččini, izmer ad k-id-taweḍ nekkini. Ṣafi, wagi lmawɛiḍa lḥasana. Wa s-tefkeḍ الأمل في الله عز وجل. Xaṭer Ṛebbi Lqur'an yenna-d: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Ṛebbi yettmeslay i wigad yeɛṣan Ṛebbi aṭas, yerna ɣerqen di lmeɛṣiya, inna-yasen: ur ttayset ara si ṛṛeḥma n Ṛebbi. لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Ṛebbi yettsemmiḥ akk ddunub, xaṭer cciṭan yewɛer, yezmer ad iruḥ s amdan, ad s-yini keččini yehwa-yak kan, txedmeḍ akk tiberkanin n ddunit, yakk tiberkanin, ulac tin teǧǧiḍ, ṣafi, amek ara yeqbel Ṛebbi ttawba-inek? Bac ad yeẓẓu deg wul-is layas, après hḍer neɣ qqim, ad yettkemmil di lmeɛṣiya, ur t-yettaǧǧa ara cciṭan ad d-yuɣal s abrid n Ṛebbi, ad t-yettawi kan deg yir abrid, iqqar-as kan ifat-ik lḥal, ṭṭaɛa di temẓi, tfat-ik temẓi, ddunub, tɣerqeḍ di ddunub, yehwa-yak kan, c'est trop tard. Lidalik Ṛebbi subḥanahu mi d-yenna: لا تقنطوا من رحمة الله, ikemmel-as-d, ikonfirmi-d laya-agi mi d-yenna: إن الله يغفر الذنوب جميعا. Lmeɛna-is akk ddunub ara yexdem umdan, ma itub ar ɣur-s, Ṛebbi ad as-isemmeḥ. Tis tlata, yenna-d: إنه هو الغفور الرحيم. Wali kan, tlata les confirmations. لا تقنطوا من رحمة الله, ur ttayset si ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ṛebbi iɛeffu akk ddunub, إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. D Lɣafur yerna d Ṛṛaḥim. Tagi, ay atmaten, d lmawɛiḍa lḥasana. Taneggarut, وجادلهم بالتي هي أحسن. Acu lmeɛna-is المجادلة بالتي هي أحسن؟ Ɛla ḥsab, cas par cas. Ad d-iruḥ gma-tneɣ, ad d-yini nekkini 30 sna, jeune, ur ttẓallaɣ ara, ar d imɣureɣ. S wacu ara k-jadleɣ? Ad k-iniɣ, a xuya lɛaziz, efk-iyi-d une garantie belli ad tɛiceḍ alamma tuɣaleḍ d amɣar. Ad d-tiniḍ ulac. Sidi Ɛli acu d-yenna? يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. Ulac wi iruḥen yemmut s rendez-vous. Izmer yemmut win meẓẓiyen, win meqqren, yemmut win ihelken, win iṣeḥḥan, lmut teqreb akk s imdanen. Ṣafi, tagi نوع من الطريقة. Ad d-yas wayeḍ ad k-yini nekkini d ccarikat, aql-i mecɣuleɣ bezzaf ukada ila axirih. Anɛam ih, ur ilaq ara النعم تنسيك المنعم. Wi k-d-ifkan ccarikat? Llan imdanen ur yesɛi ara pas tixsi, tixsi ur tt-yesɛi ara bac ad tt-ikes. Keččini aql-ak deg imelyaren, di ccarikat, les avions, lasfar ukada, ur tettu ara belli cci-agi n Sidi Ṛebbi, tigi d nniɛam, d Ṛebbi i k-tent-id-ifkan, ur tettu ara win i k-d-ifkan lerẓaq-agi deg telliḍ. Tagi من الحكمة, ur ilaq ara nkundani lɣaci, ur ilaq ara nviksi lɣaci, ur ilaq ara nemyejraḥ. Xaṭer abrizi yeshel, d akundani, la, la, s ttawil kan, yiwet yiwet, d iles aẓidan i yeṭṭḍen tasedda. Ad d-yas wayeḍ ad k-yini nekkini, awah, lislam-agi-nwen à peu près kan. Yesɛa ccubuhat. Dagi Ṛebbi yeqqar: وجادلهم. S wacu? S tmusni, s lɛilm, mačči s uɛekkaz, mačči s tɣennant, mačči s yir meslay. Yehder-ak-d fi أي موضوع, ad tesɛuḍ le bagage scientifique, ad tessiwḍeḍ. Ur tesɛiḍ ara, ruḥ ar wiyaḍ. Qal a xuya nekkini ur ssineɣ ara, ruḥ ar leflani. Mačči ad tǧawbeḍ xaṭa, u ad d-tefkeḍ yir udem fi lislam. Xaṭi. Ad d-yas win économiste, ixeddem di les banques, di leɛǧeb, lḥaṣul, les techniques bancaires, yettjongli yes-sent 100%. Mbeɛd ad k-yini, ayɣer akka, amek akka, tzemreḍ kečč di lislam, yella yesɛa les techniques bancaires-agi, ad k-iqelleq, ad k-icewwec. Dagi ur zeɛɛef ara fell-as, ur reffu ara. Ur reffu, ur zeɛɛef. Ɣas tesɛiḍ tismin fi ddin, walakin Ṛebbi ak-iqqar, sɛu tamusni. Ur tessineḍ ara ḥaǧa, ini-as leflani, وفوق كل ذي علم عليم. Lmuhim, ad tawḍeḍ fi nnihaya, ad tqenɛeḍ, akken i ɣ-d-yenna Ṛebbi: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, والسلام عليكم ورحمة الله.